Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek cuma kününde yapacaq ibadetlerimizni ve dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin. Amin. Bugünki em vaazımıznıñ, em hutbemizniñ mevzusı Allahqa işanıp tayanmaq mevzusı olacaqtır. Eñ evelâ bunı aytmaq kerek, sayğılı cemaat-ı müslimin, insanlarnıñ yaşayışında, er bir insannıñ ayatında em yengil, güzel, sevingeni künler ola, em de ağır künler ola. İnsanğa ağırlıq kelgen, problemalar çıqqan ya da büyük bir belâlar, qazalar başına oğrağan devirler ola. Bu insan içün de bu böyledir. Em de bir cemiyet, bir halq, bir millet içün de bu böyledir. Ve oña köre de kimerde özümiz bilemiz, halqımıznıñ başından neler keçti. Bizim ana-babalarımız ve üyken nesiller, Qırımda yaşağanlar da sürgünlikten evel açlıqtan keçtiler, cenkten keçtiler ve eñ soñunda sürgünlik de olıp keçti halqımıznıñ başından. Ve bütün bu ağır Allar kelgen edi halqımıznıñ üstüne ve halqımız buna baqmadan ayaqta qaldı ve öz vatanına qaytıp keldi ve künümizde de böyle bir imtiannen qarşılaşamız biz. Bu imtiannıñ olmasından sebep budır ki, eki tarafı bar elbet. Birinciden, biz bilemiz ki, bu dünyada er şey Allahtan. Er şey, yahşı şeyler de, yaramay şeyler de Allahtan, bir taraftan. Ekinci taraftan, biz epimiz añlaymız ki, insannıñ yapqanlarından sebeptir çıqa bazıları. Sadece Allahu Teala insanlar böyle yapqanı içün onıñ ögüni aça ve öyle yarata. Ve ona köre kimerde baqasıñ, insanlarnıñ areketinen, yapqanlarınen qara-qara künler ola, cenkler başlaması mümkün, türlü-türlü ağır allar kelmesi mümkün ve künümizde de böyle ağır künlerge biz rast kelemiz. Halqımız içün ağır ve imtian olğan bir devirdir bu, elbet. Böyle imtianlarnıñ em insannıñ ayatında, Em de halqlarnıñ, milletlerniñ, cemiyetlerniñ ayatında böyle ağır künlerniñ olması, çünki bu yaşağanımız qısqa, faniy dünyadaki ayatımız imtihan dünyasıdır, imtihan ayatımızdır. Allahu Teala bizlerni sınay ve bunı açıqça Quran-ı Kerimde bizge bildire. Meselâ, Yüce Rabbimiz Mülk suresinde ekinci ayet-i kerimesinde böyle buyura, Estaizu billah, Ellezî halaqal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amelâ. O Alla ölümni ve hayatnı yarattı, sizlerni sınamaq içün, qaysıñız daa güzel amel, daa güzel işler, savaplı işler becerir. Baqara suresiniñ 155-nci ayet-i kerimesinde ise Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Ve lenebluvennekum bişey'im minel havfi vel cu'i ve naqsin minel emvali vel enfusi ve's-semerat ve beşşiris sabirin. Ve lenebluvennekum Sizlerni, ey insanlar, ey musulmanlar, sınaycaqmız, dey Allahu Teala. Mıtlaq sınaycaqmız. Sizlerge qorqudan, açlıqtan, mallardan ve canlardan ve mahsulatlardan eksilmeknen sizni sınaycaqmız, dey Allahu Teala. Ve beşşiris sabirin, sabır etkenlerni ise müjdele, dep buyura. Yani kim belâ kelse, bir musibet kelse, bir problema kelse, sabır etse, qolundan kelgenini yapsa, üstünden kelse ya da çaresi olmasa, amma kene de sabır etip Allahqa şükür etmege devam etse, onıñ müjdesi büyük olacaqtır, onıñ mukâfatı Allahnıñ razılığı ve cennet olacaqtır, inşallah. Bir de böyle müim bir husus bar, sayğılı cemaat-ı müslimin, ürmetli musulmanlar. Biz bilemiz ki, Yüce Rabbimiz iç bir insanğa küçünden ziyadesini buyurmaz. Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz buyura, Baqara suresiniñ 286-ncı ayet-i kerimesinde, Lâ yükellifullahu nefsen illâ vus'aha. Allahu Teala insanğa onıñ küçünden ziyadesini yüklemez. Yapa bileceginden ziyadesini, yapa bilmeyceginden ziyadesini yüklemez, yapa bilecegi qadar yükler. Ve oña köre de bir de bir insan bir problemanıñ, belânıñ üstünden kelip olsa, Demek ki, Allahu Teala oña köre müsibet yollay. Yoqsa bazı bir allarda insannıñ küçü yetmese bazı bir problemalarnı çezmege, olar, meselâ, devletler seviyesinde köterilse, endi artıq qolundan bir şey kelmey ve oña köre bu problemanı çezmek içün Allahu Teala oña günah yüklemey, mesüliyet yüklemey ve sadece sabır etip, qolundan kelmegen olsa, sabır etip Allahqa işanıp tayanmaq ve dua etmek kerek olğanı bizge buyura. Bunen beraber qayd etmek kerek, sayğılı, ürmetli musulmanlar, Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyurğanı üzre, er bir qolaylıqnen beraber, er bir qıyınlıqnen beraber qolaylıq bar. Yani bizge bir problema, bir şey kelse, közümiznen körgenimiz, belki qorqamız, panikağa tüşemiz, amma kerçekten de Allahu Teala er bir qıyınlıqnen qolaylığını yollay, qıyınlıqtan soñra qolaylıq kele ya da qıyınlıq kibi körüngen meselede qolaylıq yerleri de olması mümkün, bu problemanı bizge çezmege yardım etecek ve oña köre de qolumızdan kelgenini elbette ki yapmağa tırışmaq kerekmiz. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde bu meselede İnşirah suresinde böyle buyura, Estaizu billah, Fe inne ma'al usri yusra. İç şübesiz, ağırlıqnen, qıyınlıqnen beraber qolaylıq bar. İnne ma'al usri yusra. Kene de iç şübesiz, qıyınlıqnen beraber qolaylıq bar. Fe iza faragta fansab. Aysa boşağan vaqtında, bir de bir meseleni çezip bitirgenden soñ boş qalma. Kene başqa bir şeynen oğraşmağa başla, bir şey yapmağa tırış, dey Allahu Teala. Ve ilâ rabbike farğab, ve Allahqa yönel, Allahqa işanıp tayan ve Allahqa dua et ki, Allahu Teala saña bütün bu meselelerni çezmege yardımcı olsun. İşte, sayğılı cemaat-ı muslimin, er bir Kelgen belâ, musibet, problemanıñ qarşısında musulmannıñ tavırı hamd ve sabır ile olmaq kerek, yani er bir musulman Allahqa maqtav, şükür etmek kerek olğan alına, çünki biz köremiz ki, insan o qadar ağır bir şey keldi üstüme dey ki, yarın birisi kün daa ağır bir şey kelgende dey ki, o, o qadar ağır degil eken, dep buyura. Oña köre, daa ağır musibetlerden, belâlardan qorçalanmaq içün Yüce Rabbimizge şükür etmek kerekmiz ve sabırlı olmaq kerekmiz. Çünki bir şey yapıp olamağanımız taqdirde bile köstergenimiz sabır ve Allahqa yapqan şükürimiz bizim şu dünya imtianından keçmemizge sebep ola ve böylece Allahnıñ razılığına ve Allahnıñ yardımına yol aça. Belli bir hadis-i şerif bar, Müslimde keçken bir hadiste Suheyb bin Sinan, Allah ondan razı olsun, rivayet etkenine köre, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan edi, musulmannıñ alını izaat eterek, Aceban li emril mu'min, Müminniñ, inanğan kişiniñ, inanğan musulmannıñ işi pek acayiptir, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Pek meraqlı. İnne emrahu kullehu lehu hayr. Onıñ yapqan bütün işleri onıñ içün hayırlıdır. İman etken, mümin olğan musulmannıñ er bir işi, er bir alı onıñ içün hayırlıdır, dey Peyğamberimiz. Ve leyse zalike li ahadin illa li mu'min. Bu al ancaq mümin kimselerge, Allahqa iman etken kimselerge mahsustır. Ancaq olarda körmek mümkün. İn asabathu sarra'u, eger onıñ başına bir dert degil de hayırlı bir şey kelse, eger bir musulman, mümin kimseniñ başına sevinilecek bir al kelgen olsa, şakara, şükür ete. Fekâne hayran leh, ve onıñ içün bu hayırlı ola, çünki şükür etken qulğa Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyurğanı kibi daa ziyadesini bere. Ve in asabethu darra'u, eger de onıñ başına sevinçli bir şey degil de, yaramay bir şey, bir musibet, bir belâ, bir qaza kelgen olsa, sabara, sabır ete, fekâne hayran leh, ve bu kene de onıñ içün hayırlı ola, dey, yani savabını arttıra, Allahnıñ yardımını arttıra. Ne de olsa, sayğılı cemaat-ı müslimin, ne qadar qıyın alda olsa olsaq, qolumızdan kelgen bir şey yoq, Ne yapmalı? Dinimiz boyunca doğru. bir areket yapmaq kerekmiz. Eñ evelâ bunı aytayıq, elbet. Ve qolumızdan başqa bir şey kelmegende, biz asla iç bir vaqıt ümütimizni coymamaq kerekmiz. Çünki er bir musulman er daim, er bir alda, er eñ ağın, eñ ağır anlarda bile, eñ ağır vaqıtlarda bile Allahqa ümütini coymamaq kerek. Yusuf suresiniñ 87-nci ayet-i kerimesinde buyurıla ki, Yaqup peyğamber oğullarına böyle nasiat etken edi, böyle aytqan edi oğullarına, Estaizu billah, Ve la tey'esu min ravhillah, Allahnıñ rahmetinden ümüt kesmeñiz, ümütüñizni coymañız iç bir vaqıt. İnnehu la yey'esu min ravhillahi illel kavmul kafirun. Allahnıñ rahmetinden ancaq kâfir kişiler ümütini keser, ümütini coyar. Yani kâfirler ümütini coyar. Yani bir kimse Allahqa ümüt etmekni coysa, Allah meni taşladı, maña yardım etmez, dep tüşünse, inansa buña, o, dinden çıqar. Kâfir olur, Allahtan yüzüni çevirgen kimse olur. Er vaqıt Allah mennen beraber dep tüşünmek kerek musulman kişi ve ümütini iç bir vaqıt coymamaq kerek, çünki ayetni inkâr etmege musulmanğa olmay. Dinimiz bir bütündir. Quran-ı Kerimde olğan er şeyge inanmaq kerek musulman ve bu ayetke de inanmaq kerek ve bu ayette biz aytıla ki, Musulman kimse Allahqa iç bir vaqıt ümütini coymaz. Ümütini coysa, demek ki, kâfirlerden olur, sayğılı cemaat. İşte, bunen alâqalı olaraq Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde Talaq suresiniñ ilk ayetlerinde, ekinci, üçünci ayet-i kerimelerinde böyle buyura, Estaizu billâh, Ve men yettekillâhe yec'al lehu mahraca. Kim Allahtan saqınsa, Allahtan qorqsa, yani Allahnıñ dinini kütse, dindar bir insan olaraq, Allahu Teala oña çıqış yolunı kösterir. Yani bir insanğa ağır künge keldimi, problemasını çezip olamay, bilmey ne yapmağa, kim Allahtan qorqsa, Allahnıñ dinini kütse, Allahu Teala oña çıqış yolunı mıtlaq kösterecek, dey Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde. Ve yerzuqhu min haysu la yahtasib, ve iç tüşünmegen, iç ümüt etmegen bir yerden oña rızıq berer, oña yardım eter, tüşünmegeni bir yerden, iç aqılına kelmey edi, böyle bir yerden Allahu Teala oña yardım eter. Ve men yetevekkel alallah, Kim Allahqa tevekkül etse, kim Allahqa işansa, kim Allahqa tayansa, fehuve hasbuh, oña Allah yeter. Yardımcı olaraq Allah yeter. Çünki Quran-ı Kerimden de buyurılğanı kibi, biz bilemiz, Allahu Teala bir insanğa, bir qulğa, bir musulmanğa yardım etse, oña qarşı er kes toplansa, insanlar, cinler, er kes toplansa, bir şey yapıp olamaz. Ve bir kimseni Allahu Teala terk etse, qaldırsa, bütün yaratıqlar, insanlar, cinler, er kes oña yardım etmek içün toplansa, bir şey etip olmaz. Oña köre bir insannıñ duasınen yeter ki, Allah onı qabul etsin, bu dünyada olğan er şey deñişe bilir. Peyğamberimiz buyura ki, Ed-duau silahul mu'minin, Dua, musulmanlarnıñ silâsıdır. Müminlerniñ, inanğanlarnıñ silâsıdır. Çünki öz qolunen, öz emeginen, aytqanınen, tilinen aytqanınen belki insan bir şeyler deñişte bilir, bir şeylerni deñiştire bilmez belki. Qolundan çoq şey kelmez belkim. Amma duasından yeter ki Allah onı qabul etsin, dünyada er şey deñişmesi mümkündür. Ona köre, sayğılı cemaat-ı müslimin, dua etmege unutmayıq. Er daim özümiz, yaqınlarımız, halqımız, milletimiz, ümmetimiz içün duacı olayıq. Bütün insanlar içün dua eteyik ki, amanlıqta olsun er bir insan, türlü cenkler, felâketler, sürgünlikler, açlıqlar, Dünya üzre yüz körmesin, inşallah. Duacı olmağa unutmayıq ve er daim dua eteyik. Sayğılı cemaat-ı müslimin, iç şübesiz, eger biz Allahqa hamd etsek, Allahnı maqtasaq, Allahqa şükür etsek, Başımızğa kelgenlerge sabır etsek, Allahqa ümütimizni bağlasaq, Allahqa işanıp tayansaq, ümütimizni bir eñ ağır allarda bile coymasaq, Allahu Teala bizge. yol kösterir, doğru yolnı kösterir, yardım eter, inşallah. Amma bunıñ içün tevekkül yapmadan evel, işanıp taymadan evel özümizge de qolumızdan kelgeni yapmaq kerekmiz ki, hayırlı bir netice olsun, inşallah. Hatırlayıq, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve bedeviniñ deve bağlamaq meselesi meşhur hadiste, Tirmizide keçken bir hadiste ve İbn Hibbanda, başqa hadis qaynaqlarında, menbalarında keçken bir hadiste Enes bin Malik rivayet ete ki, bir bedeviy kelgen edi öz devesinen beraber ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem sorağan edi, Ya Rasulallah, ey Allahnıñ Resulü, e'aqiluha ve etevekkelu ev etluquha ve etevekkel, men devemni serbest qaldırayım ve Allahqa tevekkül eteyimmi, yoqsa deveni bağlap soñra Allahqa işanayım devemni? Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dedi, İ'qalha ve tevekkel, deveñni bağla, soñra Allahqa işanıp tayan. Ona köre, qolumızdan kelgenini yapmağa da unutmayıq. Hayırlı neticelerni elde etmek içün bir şeyler saçmaq kerek ki, soñra Allahtan dua eteyik, O, saçqanlarımız bizge bol bereket bersin ya da hayırlı netice bersin. Ve umumiy olaraq, sayğılı cemaat-ı müslimin, bizler musulmanlar olaraq musulmanım degenimizden soñ bu musulmanlıq sözüni yerine ketirmek kerek. Aytqanımıznıñ keregini yerine ketirmek kerekmiz. Musulmanım degen kimse, aysa, musulman olaraq Allahu Tealâğa ve Allah Tealâ bizge yollağan er şeyge inanmaq kerek. Ve bu imannen ancaq Allah içün Allahnıñ emirlerini yerine ketirmek kerek. Böyle yapsa, dinge bağlansa, inşalla, neticesi hayırlı olur, Allahu Teala yardım eter. Ve hatırlatam ki, Yüce Rabbimiz amanlıqnıñ olması içün ve bir de bir yerniñ saibi olması içün Quran-ı Kerimde bizge bunıñ retseptini bere, bere, añlata. Quran-ı Kerimde Nur suresiniñ 55-nci ayet-i kerimesinde pek güzel sözlerde keçe ki, Yüce Rabbimiz buyura, Vaadallahu-llezine amenu minkum ve amilu's-salihat. Allahu Teala söz berdi, sizlerden kim iman etse ve hayırlı ameller işlese, salih, hayırlı, güzel, savaplı işler becerse, yani dinini kütse, Allahnıñ buyruqlarını yerine ketirse, Leyestehlifennehum fil ard, yer üstünde olarnı saip etecegine, Allah adına yer üstünde üküm etecegine söz berdi. Kemastahlefellezine min qablihim, olardan evel başqa insanlarnı, başqa milletlerni yer üstüniñ saibi etkeni dayın, saip etecegine söz berdi. Ve leyumekkinenne lehum dinehumullezirtada lehum, Ve olar içün razı olğan dinni pekitecegine söz bere. Biz şimdi aytamız, Elhamdülillah, Vatanımızda camilerimiz açıq, ezan sesleri yañğıray, dinni kütmek mümkün. Bularnıñ olmasını istesek ve dinimizniñ daa da pekinmesini istesek, diniy yaşayışnıñ daa serbest olmasını istesek, Allahu Teala söz bere böyle yapacağına, eger biz Allahnıñ dinini kütsek ve Allahqa inansaq. Ve devamında buyura, Allahu Teala ve leyubeddilennehum min ba'di havfihim emna ve qorqularından soñra amanlıq berecegine Allahu Teala söz bere. Qorqularını amanlıqqa, selâmetlikke deñiştirecegine söz berdi, dey Quran-ı Kerimde Yüce Allah. Halqımıznıñ başından az qorqular keçtimi, sayğılı cemaat? O qadar belâlar keldi halqımıznıñ başına. O belâlarnıñ kelmemesi içün ve künümizde de bu ağır künlerniñ tez keçmesi içün ve halqımızdan bu qorqu ketmesi içün ne yapmaq kerek? Qorqulardan soñra amanlıqnıñ, selâmetlikniñ kelmesini istesek, Allahu Teala söz bere ki, bu ketecek, eger biz Allahqa iman etsek ve dinimizni kütsek. Halqımız dinimizni kütse, bizim işimiz doğrulanacaq şu vatanda, sayğılı cemaat. Ve Yüce Rabbimiz buyura soñunda, Ya'budunani, aysa maña qulluq etiñiz, ey iman etken musulmanlar, Allahqa qulluq etiñiz, qul oluñız. Qul ne olmaq? Allah bizni yaratqan Rabbimiz olsa, biz qul olsaq, aysa Allah bizge ne aytsa, onı yapmaq kerekmiz. Allahnıñ dinini kütmek kerekmiz. Ve Allahu Teala bizni zorlay, böyle Allah içün yapayıq dep, Allahnıñ faydası içün degil. Bizim faydamız içün Allahu Teala bizge bunı buyura, böyle yapıñız dep. Böyle yapsañız, sizge hayır kelecek. Menim yapqanlarıma ters şey yap, aytqanlarıma ters şey yapsañız, dey Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde, sizge şer, yamanlıq kelecek, dey. Aysa biz Allahnıñ emirlerini, buyruqlarını yerine ketireyik, yasaq etken şeylerden uzaq olayıq ki, qulluq vazifemizni yerine ketireyik ki, Allahu Teala bu aytqan sözlerini yerine ketirsin. Ve la yüşrikune bi şey'a, ve maña şirk qoşmañız, ancaq Allahqa dua etip, ancaq Allahqa işanıp tayanıñız, dep buyura. Ve men kefere ba'de zalike, bundan soñra kim Allahtan yüzüni çevirse, fe ulaike humul fasiqun, olar günahkârlarnıñ özleridir, dey Yüce Rabbimiz. İşte, Bulardan, başımızğa kelip keçkenlerden ibret çıqarmaq kerekmiz, sayğılı cemaat. Aqıllıca areket etmek kerekmiz. Olur-olmaz sözler yapmamaq kerekmiz, sayğılı cemaat, ki, halqımıznıñ başına daa ziyade başqa felâketler kelmesin. Tefekkür etmek kerekmiz, tüşünmek kerekmiz er bir yapqan sözümizge, er bir yapqan adımımızğa. Ağır künler kelgende, problemalı künler kelgende daa da mıqayt ve diqqatlı davranmaq ve areket etmek kerekmiz. Mına şimdi köremiz, halqımızdan bazıları Vatandan kettiler ve sevinip-sevinip türlü-türlü sözler aytalar, devletke qarşı sözler aytalar. Olar tüşünmeyler ki, mında, Qırımda qalğan halqımıznıñ başına şu sözleri patlaycaq. Problema ketirmesi mümkün. Halqlar arasında nefret olması mümkün, yani türlü yaman duyğuları olması mümkün. Ona köre er bir insan, qayda olsa olsun, semetdeşlerini, dindaşlarını tüşünmek kerek ve olur-olmaz laflar yapmamaq kerek. Doğru olmaq, birleşmek kerekmiz, sayğılı cemaat, ve bu problemli vaqıtında da tüşünip areket etmek, Allahqa işanıp tayanmaq kerekmiz ki, bu imanımıznıñ keregidir. Biz musulmanlar olaraq öyle davranmaq kerekmiz. Yeter ki biz dinimizni küteyik, Yüce Rabbimiz bizge yardım eter, inşallah. Beklemegenimiz bir bir yerden bizge çıqış yolunı kösterir ve biz er daim bir-birimiz içün Dua eteyik, yaqınlarımız içün, özümiz içün, yaqınlarımız, qorantalarımız içün, milletimiz içün, dünya musulmanları, ümmet içün ve insanlar içün dua eteyik ki, böyle ağır allar tezce keçsin ve daa beterinden Yüce Rabbimiz saqlasın. Amin.